Araq due pengendikan Nabi kelueq jelo. Pertama adalah yaumu farhin, adalah jelo senang. Kemudian wa yaumu ghammin, adalah jelo susah. Bapa saq senang, masya Allah, lupaq batur. Baruq kandoq pindang tecolet leq sambel dong kanton metoq liwat leq julu. Seneng. Den bau susah sekediq motor semacem ini kanen, masya Allah. Selapuq-lapuq jelo niki jelo senang pun yang telah, nggih. Kemudian jelo susah pun yang telang. Manik Nabi, "Fada'u ma yazulu." Hilangkanlah, tinggalkanlah jelo saq telang baruq. Lamun dewek pelungguh sami ngaji, mbe jaq juaq taot ngaji, nggih, kadit bedoe due. Due senjate, due sayap. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sedewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, dani-dani para pengelingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, tokoh remaja, tokoh remaji, niniq mamiq, kakiq, inaq amaq tuaq sai, sanak bije, jamaah majelis ilmu, majelis yang mudah-mudahan dewek pelungguh sami senamian selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayah Deside Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senentan man dewek yaq mulai sambung tadaruan majelis ilmu leq minggu-minggu saq sampun liwat. Sareng-sareng matur karapan Deside Allah Subhanahu wa taala. Segala puja-puji sareng ungkapan rase cemoh, rase syukur dewek pelungguh sami senamian atas segala napi pun tadaruan karunia Allah. Napi pun tadaruan paice, napi pun tadaruan pemberian, pengebing, selalu dalam kesolahan, selalu dalam kebagusan. Mangkin niki terase dunie begaq nyet. Istilah lamun dengan ahli di bidang astronomi, bidang perbintangan, ataupun saq kaji tentang iklim, teparan aran aphelion adalah mulai tanggal 6 Juli Jelo nike berada di titik terjauh dari bumi, atau bumi berada di titik terjauh dari matahari, sehingga suhu tanaq, suhu dunia mangkin ie nyet sampai sekitar bulan September, bahkan sampai Desember. Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin maraq meniki ruen paice rahmat koleq nujuk dewek pelungguh sami saq ndeq bedowe AC. Jemaah di bini mem taon aran AC. AC. Ndeq taon aran AC. AC lalo. Memasang doang ndeq nggih. AC kenyeken dengan saq musim panas, dengan saq sugih jaq anu enyet. Sempat tempat saq bedoe, "Ya Allah, ya Tuhan keji." Icanin gamaq kaji berembe idam saran AC no. Mangkin niki ndeq perlu pasang mesin, wataq tekican hawe nyet, hawe AC, bahkan gratis. Betul tidak? Mau dendeq keromun kena telis. Gara-gara saq ndeq bani besopoq kance selakian. Gara-gara saq ndeq bani besopoq kance sebinian, apa maq wade nenten kena telis. Ndeq enjaq telis lalo bejaoqan kembeq sekediq, entut tedang saling tembak. Diapin maniki ruen cuace maraq niki idap, tentu nikilah yang terbaik. Aiq-aiq yat enem mangkin terase nyet kembeq, nyeken tekabulan doen dengan jeleng saq melet bedowe kulkas. Papas saq ngenem ite jaq kepanas, dengan saq bedowe kulkas jaq anu enyet. Ya Allah, berembe bae idapan aiq saq tu bakul bekas. Ndeq tekena kulkas, bakul bekas. Mangkin niki koloq botol doang nyet. Masya Allah, nikmat luar biasa. Sareng-sareng mangkin niki ya buka majelis ilmu dengan bacaan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan dewek pelungguh sami selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayah, kekuatan iman, Islam, tauhid, makrifah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saq kedue kalin sareng-sareng bersolawat. Nggih. Berhubung musim-musim telih, selawat saq kerasan sekediq. Dawek. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Angkat coba. يا رب بالمصطفى. Terus. Kocet sare. صدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. الكرم، واغفر لنا ما مضى، يا واسع الكرم. Hapuslah air matamu. Sehat jamaah bini? Alhamdulillah apa? Sehat. Araq pire kelueq jelo leq dunie niki? Jemaah hitung. Okey. Pasim jaq kelueq jelo ni 13. Pas tanggal 1 gaji. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, bebaos beliau, "Ad-dunya yaumani." Dunie niki kelueq jelon araq due. Ketuan Mul. Jelo niki kelueq, dunie niki kelueq jelon araq due. Dendeq bae jawab kene ke jelo ke malem. Araq due pengendikan Nabi kelueq jelo. Pertama adalah yaumu farhin, adalah jelo seneng. Kemudian wa yaumu ghammin, adalah jelo susah. Memparan jelo macem. Dia belum sami pengendikan Nabi, pembaos Nabi, dunie niki araq due. Lamun bapak pengulu, araq due beduen jelo, jelo bebati kance jelo rugi. Bapak memeok, mantuk meken beti bebati. Kire-kire jamaah senamian, nggih. Pelungguh sami saq jamaah bini, andin girang-girang anyam manok, wontok mokoh muq mati. Napi base? Rugi. Napi base? Nyalaq. Napi base? Ngerumun. Kecewe. Napi base? Hal-hal saq ndeq tedemenan sugul. Gamaq anu mate bangkang manuk ni. Bareh bahas niki, bahas hadis Nabi niki jelo. Jelo niki araq due, araq jelo seneng, araq jelo susah. Kenyeken saq bedoe sangu luar biase siq keleliq, seneng. Nyeke saq bebati, seneng. Maiq kandoq, seneng. Papah saq begalur begejuh kance selakian, sebinian, senine, semame, susah. Anu belo idap waktu magrib. Apalagi naq begejuh ke malem, kemancen menah araq lu nyediangan. Ternyata bahwa kenyeke saq bahagie, kenyeke bedoe, napi jaq juaq saq mut kayunan tercapai, yaumu farhin lain tame adalah hari senang, hari bahagia. Wa yaumu ghammin, hari susah. Pas tetendeng kepeng siq bije jari ndeq bedoe, susah. Boyaq-boyaq beras eleq kemeras, anu begerosek buit kemerasan, kungkreng-kungkreng ni, susah. Selakian semame sakit-sakit diriq ndeq tao memete, susah. Yaumu ghammin. Kilahuma zailun anka, manik Nabi, masing-masing hari jelo saq seneng, jelo saq susah, selapuq anan nike adalah ie antelang doang eleq dewek pelungguh sami senamian. Jelo saq seneng yaq entelang, jelo saq susah pun yaq entelang. Ndeq naraq yaq abadi, nenten naraq yaq meruq, berembe-rembe keseneng yaq entelang, berembe-rembe kesusah yaq entelang. Makanya Nabi sampunan bai, saq kenyeke seneng lupa daratan, saq kenyeke susah, aroh-aroh tiaq mele mati diri. Kan meniki, papa saq seneng, masya Allah, lupa batur. Barun kandoq pindang tecolet leq sambel dong engkah enton mentoaq liwat leq julu. Seneng. Den bau susah sekediq motor semacam ini kanen, masya Allah. Selapuq-lapuq jelo niki jelo seneng pun yaq entelang, nggih. Kemudian jelo susah pun yaq entelang. Manik Nabi, "Fada'u ma yazulu." Hilangkanlah, tinggalkanlah jelo saq telang baruq. Seneng jelo yaq entelang, leq dunie niki, susah pun jelo yaq entelang. Tinggalkanlah bilin gamaq keduaan jelo-jelo saq telang niki. Napi? "Wa at'ibu nufusakum fil amali lima la yazulu." Muq pelelah diri, capekkanlah diri kalian, manik Nabi, beramal begawean ojok jelo saq ndeq niniq telang, lima la yazulu, jelo saq ndeq niniq telang, napi? Jelo akhirat. Lamun jelo akhirat niki jaq ie saq ndeq iniq telang. Lamun dunie niki berembe-rembe yaq keseneng, yaq entelang. Napi lagi tiaq susah malik dawek. Ie siq tertipu, ie sin bau kesilipan tadah ruen penyermin pengongok nggih pendengah niki gara-gara dunie niki dawek. Ye pun awal majelis ilmu mangkin niki, napi? Kenyeket kaji jelo susah, jelo seneng, Nabi bebaos, "Tinggalkanlah hari yang hilang." Kembeqen, "Wa at'ibu nufusakum fil amali lima la yazulu." Kadet paksa diri, kadet pelelah diri, begawean eleq sesuatu saq memang ndeqn yaq telang akhirat. Telih-telih mangkin niki, ie yaq abadi, yaq kekel niki yaq dae. Ndeqn bau telih sekediq uzur. Ndeqn bau penang sekediq uzur. Cobaan nambah penang-penang lalun beli bodrek. Beli bodrek itu boleh lu nambah idap apa ni. Wa at'ibu nufusakum niki. Paksa diri, pelelah diri, eleq amalan pegawean lima la yazulu, kolen ojok saq ndeq niniq yaq telang karena niki yang tetap abadi. Tadah ruen pemelinggih dewek pelungguh sami. Sadah ruen tasaq tepecunduk, tepedait leq taoq niki, nikilah yang kekal. Mungkin kelebetan badeq ampure. Kelebetan badeq saq bedait kance dengan saq beli barang leq peken. Niki barang yaq entelang, seloq leq batit yaq entelang. Harus dengan beriman kelebetan bedait eleq majelis ilmu daripada yang lain. Kembeqen? Ndeq naraq sinaq bau tebeli bayah. Tadah ruen kemesang, tadah ruen kedemen kekelebetan saq hadir leq majelis ilmu, ndeq naraq sitaq bau belin, nenten naraq sitaq bau bayah, ndeq naraq tot yaq endingan. Sehingga awak konsep dewek, konsep tiang, lamun ngaji kadet bedoe due senjate. Lamun salah sekeq daripada saq due niki nenten araq, dendeq ngaji. Ya sekali, lamun dewek pelungguh sami ngaji, mbe jaq juaq taoq ngaji, nggih, kadet bedoe due. Due senjate, due sayap. Pertama, lamun lumbar ngaji, lamun lalo ngaji, kadet napi? Kadet kelebet. kadit demen, kadit nikmat. Pertama, senjata ngaji kadit nikmat. Nikmat kelebet demen. Kemben? Lamun tuah kelebet ngaji, becatet mauq ilmu. Oh, kelebet kan? Kereta endeng ngendoang ilmu anuq murut. Berembe tete ini ia mauq ilmu. Demit engat tendoang dengan seceramah nu maraq ruen bebek bekerem ruen si tengat. Coba lamun saq tepidang doang atau ngeraos kance dengan semut kangen. Waduh, kebecatet mauq paham. Demen ngeraos doang tak paham. Ni berembe tete ini paham, baru kena assalamualaikum dang langsung kena waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, sinyal, sinyal, mi, sinyal, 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 ndaraq sinyal. Padahal jeken ngeraos sinyal ndaraq, mula ni naraq angen. Makanya adik-adik para remaja, lemaq lat ande miaq kirim SMS mun ndeq niniq tebalas, ndeq niniq terima alasan. Ndeq naraq pulsa unin. Lamun tetu-tetu cinta, ndeq ndeq na pulsa, an rajang laut pun bani. Karing haq pulsa 5.000. Anu, dikuah tegal HP, lamun tetu-tetu cinta, HP mun pinaq jari Quran, macam lain jauh. Mula ndaraq angen muah uni kena. Assalamualaikum. Jamaah bini, senjata pertama ngaji, jamaah laki, saq yat bedoe ngaji, napi? Nikmat. Embe jaq juaq tot ngaji lamun iniq tekican nikmat, dawek. Niniq paksa-paksa diriq ngaji. Kadang-kadang, oh, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, he. Lamun ndeq iniq nikmat, percuma, kembe ndeq naraq ilmu tao miaq amalan, kembe ndeq demen jari rue, oles doang. Nanti ngaji teh jari oles teh. Dengan niki lemaq leq akhirat ndeq perlu oles. Saq kedue, ikhlas. Kembe, lamun ikhlas bedoe pahale. Bedoe pertame nikmat, kedue ikhlas. Nikmat doang lamun ndeq ikhlas, dendeq. Dewek niki lamun pelungguh nikmat diminiq, dendeq dateng. Oh, nikmat, laguq lamun ndeq ikhlas, dendeq. Kadit bedoe du, embe jaq juaq to pengajian, lamun ndeq iniq mauq saq due niki engkah lalo. Am jari ros-ros guru araq. Oleh-oleh, oh, paranjaq anu baruq. Ndeq nie ceramah. Muk paran ndeq nie ceramah baruq, tuh, tuh, pengot biwih. Ande miaq ndeq bedoe saq due. Berarti lamun bedoe due, ye jari senjata lumbar ngaji niki. Nikmat kance ikhlas. Nikmat becatet pulih ilmu, ikhlas pahale mauq. Amun ndeq ikhlas, ndeq naraq mauq napi-napi. Itu dia. Dawek. Dalam kesempatan malam niki, dewek khusus akan membuka masalah kaitannya kance sembahyang jamaah. Regen kelebet demen, nggih, demen dewek pelungguh sami kadang-kadang berjamaah maraq manike, laguq kemungkinan lueq taoq saq keliru care tegawe. Itu. Dawek. Sembahyang jamaah kedudukannya sangat hebat. Yang pun luar biasa, entan teitung. Dawek. Kaitan kance masalah salat berjamaah. Ye saq teabotan isiq dewek pelungguh sami niki sembahyang jamaah niki. Padahal kanak-kanak kodeq doang mun pinaq jari lagu. Kanak-kanak kodeq doang taun saq aran napi ni tempat ngidung-ngidung, leq santren, leq masjid, leq musala, di madrasah. Sambil saq beruni kene, Muslimin muslimat mari berjamaah colat. Sambil ampun baru inges meneq no. Pahalanya 27 derajat. Ini. Kanak. Sai mun iraq siq kanak-kanak, muslimin muslimat. Sai dateng jok masjid, muslimin muslimat. Sai dateng jok santren, muslimin muslimat. Sai dateng ojok taoq-taoq saq berjamaah, muslimin muslimat. Sai ndeq dateng, muslimin muslimat. Dawek kenyeke tunas kearepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi? Kadin seiniq gamaq, pekayunan angen mele melet niki muq merase bahwa butuh. Butuh ojok pegawean solah, butuh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih lagi mangkin niki musim nyek, musim telih. Tentu cobaan dalam pelaksanaan ibadah niki ye lueq ye beleq. Lamun beleqan jaq coben, beleqan upaq. Beleqan hambatan, beleqan upaq. Sampai-sampai tersebut, "Salasatun yuzilluhumullahu fi zilli yauma la zilla illa zilluhu." Telu golongan saq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang naungi dengan nike lemaq napi? Kenyeke saq ndeq naraq naungan, ndeq naraq tan yaq bebau lemaq leq jelo kiamat. Di antare saq telu adalah napi? Al-mutawadhi'u fil makarihi, dengan saq wudu pada waktu musim dingin. Wudu leq musim dingin mangkin niki luar biase tan terekeng kesolahan kebagusan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyeke-nyeke saq yaq mensari, nyeke-nyeke saq yaq mulai tedem. Bas ni antetan sogol. Umparan mercon. Ande na sogol entut cen nggih, ye belo. Ndeq na bengkas. Ngene ya. Ya, entut dengan bosen. Entut dengan putus asa. Lantang-lantang entut lamun dengan susah nilai nunin. Lamun kanti seneng lantang untung entut nyi bahagia. Lamun seneng jai. Ke bagus nang kekek lamun entut dah. Lantang-lantang entut lain nuni sugul. Andin misalkan kareng-kareng dia mesare, ternyata ngebom. Usahakan ambil air wuduk malik, lalu wuduk malik, amput mesare, amput tedem. Al-mutawadi'u fil makarihi, dengan saq wuduk ileq waktu-waktu saq memang din demen, ileq waktu saq memang din kayunan, ileq waktu-waktu saq memang abot, dengan nike lemaq yang tepebaoq siq Allah Ta'ala, ileq bawaq arasy Allah, din araq bebauan lemaq, din araq lun kayuq tetiaq betiliti. Laguq ketelisan. Iye, no kene nike sengaq saq telis. Sengaq saq telis, ye ampun teicanin, tadah ruen balasannya yang maha luar biasa. Yang pun sengaja tau ngaji leq tau telis-telis niki. Ngembeqin, terungkah. Oh, belum sami mula. Simbut turun jauh telah. Ke bagus, bagus ida apa ni? Baru mun tedem relor doang leleh mare. Dawek. Muslimin muslimat, mari berjamaah salat. Pahalanya 27 darajat. Bener, tetun memang. Sampai-sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam Bebaos beliau, "Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama kana fi dhimmatillah hatta yusbiha." Itu. Sai jaq juaq sembahyang Isya baruq berjamaah, kana fi dhimmatillah hatta yusbiha. Dengan nike selalu dalam penjagaan Allah sampai subuh. Ndeq jaq lumbar misalkan jok masjid mane-mane leq gedeng. Mane-mane leq gedeng. Saq laki jari imam, saq bini jari makmum. Aku engkah bedoe semame. Melem koloq, no len tedem no kebun. Dawek nike masjid lumbar. Bahkan tersebut dalam riwayat selainan, "Man syahidal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal laili." Sai jaq juaq sembahyang Isya berjamaah, pade seolah-olah dengan nike sembahyang setenge malem. Sai yaq sanggup sembahyang setenge malem, tiang paling juluk yaq angkat ime ntang ndeq sanggup sembahyang setenge malem. Pelungguh sami jaq hebat. Jamaah bini tao sembahyang setenge malem, ileq magrib sampai jam 12. Tao? Dendeq bae bejawab kene tao jaq. Ndeq mampu. Kajaran berjamaah salat Isya. Seolah-olah napi? Niki seolah-olah pade maraq dengan sembahyang setenge malem. Puruq-puruq gamaq. Dendeq saq enggaq-enggaqan bae tetegel remote tie. Nih, adik-adik para remaja, adik-adik para remaji, dendeq saq enggaqan bae tetegel. HP tie tetegel, enggaq-enggaqan tetegel. Dengan lu sembahyang berjamaah ande. Enggaqan men kolet, jelamen, mangkale. Luar biasa ini. Ini sudah mulai gemar-gemar mengaji ini, remaja-remaji. Insya Allah akan jadi calon-calon istri perempuan. Sembahyang Isya berjamaah seolah-olah dengan nike sembahyang setenge malem. Siq kebeleq paice karunia Allah. Sai yaq tao lalo, sai yaq tao lumbar, sai yaq tao bait, tendengan saq tekangen siq Allah Taala. Ie ampun kene napi? Allahu Akbar. Ie ampun sembahyang niki diawali dengan Allahu Akbar. Masalah A, masalah B, masalah manusie, kahan bau tame eleq sembahyang. Kahan bau tame Allah Maha Besar. Napi kenen? Hajar imam. Aneh, ie lain mepeleq kance tie wiq de gam masa kulit. Demen ie lain jari imam, ternyate lain pilihan pas eleq pilkada saq uiq, nie besiaq tibawaq dengan asik-asik toko leq kursi panas. Mekiniq nie gare-gare naq maraq menike lantung-lantung bejemaah lain. Ndeq mele bejemaah mun tie jari imam, berarti ndeq teman kene Allahu Akbar. Kalau mendengar kene Allahu Akbar, iya kan? Lillahi ta'ala. Karena Allah Ta'ala bede ruen pandangan, bede ruen pilihan, dunie lalo aranan, dendeq bae yaq sampai kolon ojok masalah pengabdian kearepan Deside Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar, aku beribadah lillahi ta'ala. Masalah dunia, sudahlah. Allahu Akbar, hajar imam. Aneh, sakancek deq bedemen no tie deq gemas kulit nani jaq tu. Milu sembahyang lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Mudah-mudahan ye jalan tebukaan pekayunan angen, ye jalan tiaq solah. Ni demen de ie jari imam mun kerap sejadah. Puprak ni sejadah. Meleke ime leq tembok, kepale kulit. Kembeng mentirun imam bapak one. Merampek leq tembok masjid. Di darat dengan sembahyang merampek leq tembok masjid. Isi kekeras aran nafsu, kekeras aran syahwat, kekeras aran keras ati. Enggak-enggaan tao tunuq niki isin yaq lemes adalah api neraka doang. Yang pekena Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Berarti Allah Taala beleqan, bukan nafsu, bukan keinginan. Sai-sai nemu toh tajuk masjid Allahu Akbar.